Дьокуускайдааҕы 12 нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччилэрэ Кэскил хаһыат саҥа нүөмэрин хас вторник аайы куруук кэтэһэллэр, күүтэллэр. Саха тылын уонна литературатын учуутала Клара Борисовна үөрэнээччилэргэ Кэскил хаһыаты уруокка туттан үөрэтэр. Бу олус интэриэһинэй ньыма көмөтүнэн оҕо саҥа сонуну, кэпсээннэри ааҕан уус-уран тыла-өһө сайдар. Хас биирдии ыстатыйаны ырытарга, ойууламмыт хартыынаны дьүһүйэргэ уонна санаатын сааһылаан бигэтик этэргэ үөрэнэр. Билиҥҥи оҕо биллэн турар кинигэни ааҕан, хаһыаты ааҕан сайдар. Тыла-өһө эрэ буолбакка, билиитэ-көрүүтэ бары өттүнэн. Ол иһин бу бастаан оҕо хаһыатыттан саҕалыыр үчүгэй. Бэйэтин хаастыылаахтарын хуруйуларын оҕо ааҕан, биллэн турар, бэйэтэ хуруйарга үөрэнэр. Биһи оскуолабыт оҕолор араас куонкурустарга кытталлар. Бу хаһыат ыытар куонкурустарыгар. Мин маннык киистэ булаҥа диэн балаһаҕа тахсар худуоһунньуктар уруһуйдарынан оҕолорго кэпсээн иҥнайдарабын уруокка. Онон тыллара өстөр аһайдар, онтуойдара тахсар. Улахан класстарга буоллаан арый сонун ньыманы туттан ардыар хоһоон кытарайдарабын бу уруһуйдарынан. Мин бэйэм спорт балаатын сөбүлүүбүн уонна хартыынаны көрөн кэпсээн айарга, суруйарга биһиги бары үөрэнэбит. Кэскил хаһыат миэхэ элбэх билиини биэрэр, өссө сахалыы үчүгэйдик билэр буолабын. Саха төрүт культуратын, ускуустубатын, литературатыгар сыһыаннаах сонуннары үөрэнээччилэр барытын Кэскил диэн ааттаах тэтэрээттэргэр бэлиэтэнэн иһэллэр. Сонуннары тэтэрээппитигэр суруйабыт, ону алта сонуну суруйдахпытына учууталбыт Клара Борисовна сыана туруорар. Бу маннык тэтэрээттэри оттон били оҕо көрөн кэбистэҕинэ түргэн баайтугумнар буоллаа дии. Ол иһин били хуруйа олорон дириҥник өйүөр хатаатын, туһанныын диэн бу маннык түөрт хайысханан саха тыйаатырыгар сыһыаннаах, саха култууратыгар сыһыаннаах, искусствотыгар сыһыаннаах, литературатыгар сыһыаннаах сонуннар хуруйтарабын. Оннуттан били оҕо биллэн турар үлэтин түмүктээх буоларын баҕарар буоллаа дии. Ол иһин маннык хас биирдии алҕастарын кытары көннөрөн, чыһылатын кытары бэлиэтээн тураммын бу маннык сыана туруортубут. Оччоҕуна оҕо интэриэстээх буолар. Онно бу ааҕар оҕо арыый даҕаны били фантазията даҕаны киэҥ буоллаа дии. Бу оҕолорун элбэҕи ааҕыаҥ, элбэҕи ситиэҥ иин диэн бу бэйэтэ маннык фантазиялаан суруйбут. Онтон ахсыс кылаас туйгун үөрэнээччитэ Саша Боескоров Клара Борисовнаҕа үһүс сылын үөрэнэр. Кэскил хаһыаты кытта үлэлээһин миэхэ олус элбэх ситиһиини аҕалла, бары өттүнэн сайыннарда диэн санаатын үллэстэр. Мин бу оскуолаҕа бэһис кылааска үөрэниэхпиттэн Клара Борисовна хаһыат ааҕыытын миэхэ умсугутан маннык иҥэрбитэ. Ол мин Клара Борисовна иҥэрбитин ол хаһыат ааҕаммын иҥин бу Тииҥ мэйиигэ аман өскө игин бастаабытым. Олимпиадаларга кыттабын игин. Маны таһынан оҕолор саха литературатыгар икки сыл устата отуттан тахса суруйааччы айар үлэтин, айымньыларын ааҕан билиилэрэ өссө кэҥээбит. Биһиги оҕолорбут сахалыы саҥараллар, суруйаллар, ааҕаллар, сахалыы толкуйдууллар, санааларын сатаан этэллэр уонна аахпыт айымньыларын ырытар кыахтаннылар. Онно Клара Борисовна өҥөтө улахан. Дьэ бу курдук Кэскил хаһыатынан үөрэтии ньыма инникитин оҕолор мындыр толкуйдаах, бары өттүнэн дэгиттэр сайдыылаах саха ыччата буолан тахсалларыгар төһүү күүс буолуоҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Евгения Арьянова, Андрей Лазарев.